Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV. Teri ntabwo usanga Imana irambwiye ngo hari abadayimoni babiri bakwatatse ari mu ijoro baza kuvuna ukuboko kwawe. Amen. Tuvuge amen. Amen. Baza kuvuna ukuboko kwawe ariko Imana igiye kugukiza ukuboko mu izina rya Yesu. Data mu izina rya Yesu. Imbaraga y'Imana niyinjire muri uku kuboko mu izina rya Yesu. Imbaraga y'Imana yinjire muri uku kuboko mu izina rya Yesu. Ndahagarika imbaraga zose z'abadayimoni. Ndavuze imbaraga z'Imana zinjire muri uku kuboko. Rasa karabore froya Rago taki bibi froya sansa. Imbaraga z'Imana zinjire muri uku kuboko. Imbaraga z'Imana zinjire muri uku kuboko. Mu izina rya Yesu. Data ndagushimira. Nabohoka uyu munsi. Ubuzima bwe ni bubohoke. Imyuka mibi nihagara. Imyuka y'abarozi tsindwe mu izina rya Yesu. Yakire kubohoka. Yakire kubohoka mu izina rya Yesu. Amen. Polisi utakoraga gukora kuko Imana igukijije ukuboko. Samura haleluya. Haleluya. Data mu izina rya Yesu. Ntukizabyutse zibaba. Reka musenge. Data mu izina rya Yesu. Fire! Fumurira! Kiganza cy'Imana. Kibohora ubuzima. Kibohora ubuzima. Kibohora ubuzima. Kibohora ubuzima. Fire! Pachinas. Imyuka mibi yose tsindwa mu izina rya Yesu. Ntabwo ari intoki gusa wari urwaye n'umugongo wawe ufite ikibazo. Ego afite ikibazo kandi ntabwo bwigere wishikira nabyumvise kuva umugongo wawe byumvise kuva nabyumvise kuva ejo sinabwigere ndwara umugongo. Imana irambwiye ngo hari umurozi waje kukwataka kumugoroba ariko Imana iramutsinze. Tumuzamurire haleluya. Imana iramutsinze mu izina rya Yesu. Zamura ukuboko musenge. Nukoye kuboko kwaravunitse. Babara ngaha. Umva kubabara. Abintu biremereye wateruye. Ego jena nakorera iyo ibitoke. Reka musenge. Data mu izina rya Yesu. Yakire kubohoka. Yakire kubohoka. Yakire kubohoka mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana zinjire mu rugo. Imbaraga z'Imana zinjire mu rugo. Hari ibintu bijya biza kukumva biragutwara ubwenge. Kumva ubwenge bwawe buragiye. Hamwe hagera n'umwanya atandikiye kimwe nigira niyumvira. Numva umenga mu mutwe nyene sigaye ngaragara. Kumva usigaye ugaragara. Umutwe ibintu byose byagiye. Kandi no kukugura ndagakwaye hatanguye haza numva mbabara hanyuma nyine hacaraga kanwega nagahute karameneka gahako kukugura hanyuma ndahakanye biravayo kandi ariko harakira munsi aho acarafata. Umuntu wo muri famiye wapfushije ninde wapfuye? Ni papa. Wari ugiye kuzapfa nk'uko papa wawe yapfuye.
ariko Imana nkorera irambwiye ngo ihagaritse urupfu ku buzima bwawe. Ngasamuye haleluya. Imana ihagaritse urupfu ku buzima bwawe. Mupana iki? Mushikana. Ateye haleluya, mbona umugozi uza guca ubafatanyije. Imana irambwiye ngo ntabwo uzapfa ukenetse. Uyu munsi Imana ibohoye ubuzima bwawe. Fire! Bohoka mu izina rya Yesu. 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 Imbaraga z'Imana zimuboho uhereye aka kanya. Natuye ubuzima. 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 Reka twese tuvuge haleluya kubw'uyu muntu. Imana imuhuje. Bene wisharire. Imana irakubohoye. Irakuca kuri ikintu utashoboraga gukora. Wumva umeze gute? Ni sawa. Reka dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Yumva ari sawa, Imana iramubohoye. Bene wisharire. Babara he? Byafashe gare. Kwavunitse. Byabaye mu ijoro utabizi. Ni amataki. Data mu izina rya Yesu. Sengera umwana w'Imana. Kuboko kwe ni kube kuzimu uhereye aka kanya. Mu izina rya Yesu. Amen. Enda wicare Imana igukore igitabo. Tuvuge haleluya. Tuzamure haleluya. Tugiye gusenga. Ngiro mwicaranye mbwira ngo tugiye gusenga kuko ntitwasenga. Ndashaka ko dusenga, tugiye gusenga. Aka kanya mpagaritse imyuka mibi, mpagaritse abadayimoni, mpagaritse abashimu, imyuka indwanya ndayirwanyije. Natuye uburinzi, natuye kurwanirirwa n'Imana. Kiganza cy'Imana kimbeko, kimbeko. Aka kanya imigozi icike, imigozi icike, imigozi icike. Wamwamuye ubugwayi we, wamwamuye ubugwayi we. Ndaguhagaritse, ndaguhagaritse. Imana ikongera igihe cyo kubaho. Amen. Imana ikongera igihe cyo kubaho. Kandi Imana irambwiye ngo iragukunda. Imana igukingura umuryango. Zamura ibiganza byawe turacyasenga Imana. Wamajwi we ya Satani, ntukagaruke mu matwi yanjye, ntukagaruke mu matwi yanjye. Sohoka mu buzima bwanjye, mu mibereho yanjye. Ndabahotse uyu munsi, ndabahotse mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Zamura ibiganza byawe dusenga Imana. Subiramo uti umuriro w'Imana urukire ubuzima bwanjye, urukire kumbohora, urukire kumbohora. Reka nsaba abantu bicaye nabo bahaguruke, abasigaye bicaye nawe bahaguruke. Ariko niba nawe wasigaye wicaye ukumva hari ikibazo cy'uburwayi ufise, nawe utere intambwe uza aha ngaha, kuko Imana igiye kubohora abantu. Hari imbaraga z'Imana zimaze kumanuka zigiye kubohora abantu. Hari abantu bagiye kubohoka. Uzamurira haleluya, uzamurira haleluya cyane, uzamurira haleluya cyane. Ndabona Imana mwesha abantu, ndabona hari abantu batangiye kuvurwa. Nimba unyumva avuga amena. Ndabona hari abantu batanguye kuvurwa, ndabona hari abantu batanguye kuvurwa. Zamura ukuboko kwawe, kuko hari marayika winjiye aje kugukoraho. Rishata karabosa inido prebosa. Wangwara we, sopa muri we, sopa muri
ndakuvana muri we, ndakuvana muri we, ndakuvana muri we, wadia yetu we, sohoka, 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 ya, umpomorira, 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 kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, sohoka, bamuzima, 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 rabakatakarabo, sakarabo, rabakataya mandoaya. Yachire kuhoka mizina Yesu. Eka yachire kuhoka mizina Yesu. Yachire kuhoka mizina Yesu. Yachire kuhoka mizina Yesu. Yachire kuhoka mizina Yesu. Achira kubaho. Baho. Baho. Mizina Yesu. Amen. Mfane. Ninaambiwa Jean-Claude. Jean-Claude. Banda kubohoye mizina Yesu. Amen. Imambe gerageza ukora ikintu utari washoboye gukora kuko Imana irakubohoye. Ikintu wumva utashoboraga gukora gikore kuko Imana iragukijije. Ubu Birakunda. ubu birakunda ntiwashobora gukora, ntiwatambuka. Reka dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Imana ikuvanyeho kubagwa ibintu byawe, genda wiyicarire, Imana irakubohora. Zamura haleluya. Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV.